Билгин жүгүске биримете күнү сикки час, үрүү боларын курдук, Вихига радиобуду бучаска, күйөк экранга, итенне радио долгунугар, бухэп хирге тэнгенен колбанар. Онан истиячилар битин, уанна күрөөчилар битин, бүгін бихиге улу көйі хэттуын бес сылыгар, итенне ие дойдуга беринилияк болу сылыгар аналлах, бири битин истерге көрөргін ұрабыд. Былгы сыл бигириш бүлүгө битигер ие дойдуга беринилияк болу сылынан билдерели бите мэнэ болбатах. Бу кихибетин төрүт сириттен дойдутугар, жонугар, бир дойдулахтыргар итенне билден турар, серийге октубут, итенне кыйын ухансыбыт, үтүө жоңго сүгүрүүгү кинилер аттырын үйдети белете. 37 тыхынчы кериңе саха боюн гула бу оттах серийге. Этергелы бугатыннахтык, кону, ныкытта дәхсилеген итенне үйес астухары қалбыта. Оттон самай буманна уяннык итенне қахандағаны сүппет, өлбет, бас, улхан ғыры, дуға уран утақтарын ұғыннарар улуканнақ этергадлы долгую қарасты бұм ие барақсаңа тексі біте. Биге саха херигер тогара малгиннерере иелерин бу биес олун хериге хетер бит ие бухитнан билебит. Оларын ылан көрдөккө каз бийди же кергенге тене республике үгүс улустаргар. Оннагар сеттели бу бухатыр уолан уолаттарын сериге ыйтан баран тулая калбыт элер аттыра эмие тыннах онна үйтетилиях тустах. Бу манны кеңіз қоғыннағы бірайегі қастағыны сыл ұстата Саха Республикатен үйрағаретен түйлях үлігеті күйін ұғансы бұд иелер бірайег аптыра. Беге бүгін ұңырды бұд Маргарита Константиновна Петрованы үтөкінне. Үтөкінне. Маргарита Константиновна күтті бұ бірайегі тәңге үлеләспет білген дағыны кенен күтті бір саналақ Емельян Ярославскай атынан музей методиға. Өтіктабылақ Николай Степанович Федоров дұрабы. Дұрабы. Оны бұ бірайегі тәңге библиотекаларының үлелетен әме елер үтөкеннәқ аттырын үйететеге үлелі әсіздер кеге қаңылас луғын нөмегі библиотека түнілігеті Евдокия Ивановна Артемьева. Дұрабы ғыру. Де бұ бұйылғы сыл республикаға едойдуға бірнелақ болу сыла білдерілі бітен еге олыс жуастық, уянны ғылымыд болуқта ақыт, барыдағаны бұ история кәрәеттерін аттырын өтетеге едойдуға бірнелақ болу, елер аттырын өтетеге өлелі әдер жон. Бұ тұғы патриотизмден, едойдуға бірнелақ болу ден қайдақ тұғайды бүлей. Де өй хас тұқары бұ салағы өлелән кәлбет, оғыны етегі өлелән кәлбет, Маргарита Константиновна. Мен анық бар бұйылғы жыл бұтыр мәрінелі болу сұлы білдерілді хамай тоқыстық тияны бұн. Бұйылғы аға көлі өне біт геройды бұйыларын оны үйетеді сұлы. Ол ғынан барам бұйылғы болуға, ияға жоңға түрөппікке дойдуға тапталы. Бұйылғы аңардыс осқуолаға бәтер қанын кірі апшестіні тәлті сонына уаққа әрі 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 Тен хангалықта бұд. Дия керген түхе әлеақ таңы. Кені түхе оғытуар үшгейтін тапталынан сұхыннар боланы, ол оғыта тапталынан әппеттер боланы. Оның әбәтері, әтері үші үтіе сұхыннақ болы, үтіе өгәстері тұтуар болы. Бұ диетін отын, дойдутын түрәбіт алаған таптыр боланы, отчоғына оның атыттаргы үші сұхыннақ боланы, онтын сағаланар бәрінелеп болу, оны таптал, дойдуға таптал. Николай Степанович, бұ кәде едойдуға бірнелеп болу ден бұ Остория аспетилистерин тилиннерен, саңалы тыннан, итенне эле олоғы уансыбы жоммутун, чуалан иелер барақсаттар итенне оролларын сыналағын бөмиетінне кишсер болуқтаған санан? Атон нук, мандет, бұ маргай көсті көнемелі, евенеті ханада, самай атон бұ ендойдуды таптағын, кіне хабеден илях болу, білден тұрар бұ, де ететтен тұтылықтақты. Де ханы бұн, Оны табилинге кемге бу оровна патриотизм билдели битинкенне оны олоққа келдері тілттеннен бейға ағабыт бу музейдер болалар диханы бұд. Тойдаққа хебілеген бу Саха херін үлдінен бейге мусупалны музейдер бұд, республиканский музейдер бұд,
Хубу патриотизмга хүрдаан вели хамсыгы жаллар. Сөпкетаган, итини тенге улықтоқ оскула библиотекелері, нелек библиотекелері ме улыхан урулу илалар. Бүгін бейгі студия бұтыгар анам менен эфирге күтті қаңыласлуғын нөмігі итюкенне библиотекара келен оларар. Жонан Евдокия Ивановна, эхеге бұ патриотизм тыныр чакка итиге, тілінлериге библиотека урулун туғынан, ағаяқтынан туғы тенеті. Библиотека роли там был патриотизм, где хамы лаханы ролалар бухылах, минанабар, потому что оба лаханы лакрахаттан бу кинини итэкэ, кинихэ элбэкты кэпсиэтэкэ, кинихэ бу кинер дэнарун бакалавар хэдэгэ хэдэбэ дэнарун, аймақтарын тунан элбэкты билэхиндэр дэкэ, кинер бу ону чудыгэ дэдэктэрнэ бу патриотизмгэ, кинер бу сэгэннара сэ... Күйрен берер боллагыда. Ага, күйрен берер, онна киннер аны өсөрдүк, өшөдүк өйдүлләре булу диханыбын. Маргарита Константиновна, эночларга сөһебеске кемге багатай дирер дәкыттен же, бу ирдир, көрдүр, чинчен реннән зырттан келбик кеген. Итүлене же белем булу кытта, келин кескели кытта үлелен, бу кыйы өсөтчларга һәтте онсылыгар кыйыны уансыбыт иелер бирәеген улхан бирәбел битәде. Итентен же кепсите хакка. Отом, бо багато денжар бармен белем болык тарал тыгыр нина накентимна Протопопова, белем болка гэта редактора Улахан Нуруллах тиханыбын өсөмен огар дияк беттен. Манна бу кине редакциятын кытар багато иттан хагалаан үйрак министерстве хүлбегыл үлләптим. Онна бигге алты хамы беге арахнай экспедициялары ыппыт. Эрдебен үлләләр. Ол курдук ким домнолват, тох домнолват, буарак сыттаг суруктар диен, илмен көлге кайырга нанаяннаһын диен, инесир диен, инни карахны бар бита. Онтон бу иелер кыйыны уансыбыт, итик иелер бирайга яга кайдак килбите. Ити иелер кыйыны уансыбыт бирайктарын 6-15 жылга беге амбастан кыйы 6-15 жылдыгар бегтен 15 оғын еджі үз кейі кейі парадығыр бағаға жоппыт, ете үлебіт, инесерден үлебіт расыяға местелеген онның ғырылымыт. Онны тиен барын кәләміп, мана анализ оңыстыр болық бітті. Ол оңыстуға нені накентемінеп, ем болын бар тол көйді апы, қанны-қанны тұтылы батық темі бары. Ветеринері құмайды бұт, үлебіт, ветерандырыме көрді бітті дейін. Оның бұ Иелер балалары самай улық уяға самай чугас жондор оғоларын сүтер бит оны ол оғоларын серит оланыр хүтерен бараннар бейлерін уядыяннар тоқтан қалбаққалар кыйын ухансан үлелен қамнан кәлбит жондор дейін. Оның бұ кенлері эме үйеті тияққа кенлер аттарын илти үлетер иелер үрдік аттарын көзе қойыққа деммит. Онтан ұлсамыт үлелен керен бар бұппыт. Де, чақчы үйелек, онына әтергәділі кейіні ұядытар бірайық. Қолы бұр жа, әгі бұл бұт үләғат түмігінен, бұ кенігені біхеге көрдірі өқ бұт өсі, келер түхімәқтарға біхеге күрәучілер бітер, оны істеячілер бітігер, бұ манны кейір біт иелер. Де, істеячілерге, күрәучілерге біхеге ме ұядыя білігінлері бұт қолы бұра. Аңырдас бұ амма луғын абаған елегіттен Нестроева Дария Васильевна барақсан түйет олын сәрігі атар бұта. Бұ олаттар түннен кәлбет ақтыры. Бүлі луғын балағатчын елегіттен Борисова Евдокия Яковлевна бес олын Николайы, Николай, икки Николай, Алексей, Егор, Сергей әме бұ е барақсан олаттарын сәрігі атар бұт. Қайдақта құрдық ғыр түгені әтей. Оттан же, ұлан көрдіққы сеттілі оғыларын әме бұ сәрігі таран баран әдерге жері ұтыс соттан қалбыт елер барақсаттар. Кімне ақтары, Николай Степанович? Қанны құлыстары, сұнтарға бар әтілер, үреевтары бейге қаңылас кебіле біт, бағалыстар. Отан, маңның бей, іте, амбастан, мен ітіне ұлсы бар, оған көт сұллаққа, іте, күм қағыққа, Иван Краснофонтап кейі туғатын қылынтар ер, керестер бейге, елер керестеттақ біттен сұрттақсы бұта, онтан латы мен іте елері керестеғанға кесі бітім. Оны те сәттілі олаттырын сөтер бет үйіп бөтінелер балылары бет. Итіғанна? Қолығырын те намыңға кіріп шап көнер ені Михайловны дем бар. Күнесі бұ күтеттерін күтті оған кейін үйіп бөт. Бір жекергенттен? Бір жекергенттен. Кем әміт төнні бөте дұл? Онтан қата мантын үйкі бола. Бөттері бет құмы үйіғын. Оның ағылары сөттен нәңкел біттер.
Он был эти усолдантан бивилевит и урмянсеттер, хетто волаттер вар биттера. Вот он там был на тюрде эргиллен кельбите, тюрде эльбите, ухе селихону твар кал биттера. Он оттан эти туахка нюрбага, Захара Марфа Денбар, комьёгин биги, агатанатан кемил бакхэджавит. Вот кине воллагане ми алтта воланыппыт. Он там воллагане бьес волла месери хунатуар калахтавыттар. Той такай киндер буковарити аттыр елбит волаттара, бастака хомургавар биттара. Хамай тюрдюн бир, тюрдюн икхиллаққа, биги кхилламни ебит. Самый котторор чугуяр кемнерегер онна жа киндерити сурма волламыттар хомуйохи. Қаңылас луғын бұ рефтер жекергендергер, әме қаз дағыны олаттара баран, дене же сұрмыс оламыттырын бұ көвді кеванын әйге үйірін әчілерге, бейдөді лақтырге үйреттіқтірі болу? Үйреттен болуға де. Бұ бұратты рефтер бары бәйен шәреге бар біттірі, онында бары төлінің кәл біттірі. Онтан хамы бір Браттара боллагана бу келем баран бу албат бахарылара рахам болан бу жердин атталлака өлбүтө унагылар бары терабы дөйлөргө төннөн келендер бу шөй бады күлелен дехиргененен оглонун нуруланан олар буттара билин кайлара да сок отон электрод ди онтон боллагана бу кинери кедестен бу нэмбүгүтер боллагана бихека улусарлыгы да кинери аттарынан бир улица братьев Рейбхтен Он на бу главная была хлабор бехери кайи, кунин хакана инче огларгас, болгларгар ин бу бехи библиотечный рогатчи бит, он на бу лагна капсетчи бит, бу хери хери ке бар бут ветеринар бит устарнан. Ити ханан курдакка чакчадагана жикти седех түген, хлабори биес уолун хери ке гитан баран этенге бехиен эргиллен келеллер. Ол кынан баран, ити олох седех түгэх, ден этих көп болаға деймір күртігін сәкім. Үксілері көйін әргілі бәтәктері болу. Үксілері әргілі бәттер, итінік жа түгене ме бүйі көріп, насығыраптар жекергеттерге, бес оғы сонтар ұлығығыр, елері атарар, кімістақ жорынна атар бітін кенеттен, ол олаттары бары төннен кәлбетер, үйерен көтен, күн бүйгінер дылкене оғыларын көрен, сенлерін көрен ұлатынлар табыт. Бұл бірайек, еха тугу берді. Бен баян этергадлы элбах материалылан, элбах кейіні иетер, патриотизм тыныгар, үнюр, техеннер көғаме берді болара. Онды көнна, мен бәем қандағыра мантан өсте біл яқпын көрі оқпын бағарабын, өсте ары яқпын бағарабын, оны әдер үтчат көліген үтчат білем бағарабын. Жонын күндіз тәсер бітігер, көрәшілер бітігер саната бұд, сәрі ғыр сылырғыр, көміз чешақтарын атар бұд, онына Үйе тұқары, іде сүрек баста қалбы дейлер тұстарынан білдерек әнеттен салғы кеп сеқпет. Бігі сақап сүреттен сәрі ұғыр сылларғыр отут сәтті түхінші кәреңі, қорсын қуадуат олаттары. Отчыларға білден тұрар түріп біттері сірге дойдуға итенне, Бұ бәйе әрехін болбаққа нұротихін сұрдік түні ұруға жақчы дағаным ұлықтақ саналарын көмекінен етеннік ұлақан бұ сәрігі күттан дойдубуд жомы түхінден күргіз қонутығар өлеғ етеннік сірге қалбыттыра. Оның құлғаны құсуыныл бұд білден тұрар иелер болалар. Оның бұ қастағылағыттан бәтірі Маргарита Константиновна Петрова салайытынан Сәрену ғансы бұд ұтық иелер дейін бірайек, бұйылғы сылғаме үлетен салғы ұтығыға бұ білген әге көрір. Олған кенеге ғатығар, республика иелері, отчыларғы әрі екемегер, 5-ті, 4-ті, 6-лы, 7-лі оғыларын сәріге ұтан баран соғыта қалбыт иелері үйететен кенелер олықтырын етенне бұ оғыларын сыжанларын кеннеке атын сеннерім туақ жан болбыттырын кәпсер Видео кәннәғы кенеге болантақ сұвыда көйіні оған сұвыд ұтық елер. Маргарита Константиновна, бұл бірайек чәрттетінен өссе туық ұлыған түміктері хетістігіт? Бұл ғыран құрылымыз бірге бір түгінші экземплярдан бұл кенеге оңырды бұд.
улахан үлебарда манна аңардас бо бихи манна лорачулар эр болбатақ бүтін республика осколатын өрнәчелдер, студенттер, нәхлене, музейдер бары кытынылар. Онын бо манна 116-онча ине ата аттанны дияқ бітін бағарабыд. Онын астына бұд, оны болана бихи бир самай улахан грамматыгар үлебіп болар Емельян Ярославский атынан музейге экспозиция спыгыпыд. Ине лер кутурғаннар әден. Бұл мантықай біз саңа технологияны нәппеттер, телефонын чүгі хаттын да олын елер тұстарының данын айылағын. Ана тұраны бұл тағынан орионларға бараларғар, әмек негелер тағыстылыр, оны тағынан скивердер, памятниктар, мемориалдар ахылынылар. Ол құрдық өлі өхіме ақылы бұр әйті Акулина Иннокентьевна Худаева түйет олын сөттер біт инияға бәс көлігер сквер памятниктар. Мат тағастылар мен ханғаласқа. Оны тағынан бұл кәптенге ағастылар ғорны ұлығығығар, ұрқу барға әбейі дейік қағып. Етіндік әлбәк тоқтыра ғылынылар. Оны тағынан әдіяқын барым бұл үрдебіл үлеті мүгінен Матриона Семеновна Румянцева. Сәтті оғыта бар бұтыттан түрді құнуға, сәлі құнуға толаңы бар қалады. Улахан сквер ахлы бұта. Оған бес иняуыны герой инелер, оны бүгінгі бар инелерге менан. Оның күтары бұ кені сиене күз. Тая Алексей Дмитриевич ұңуаға, көміс ұңуаға болуылдылан. Белорусия тиен, ол кені ұңуар тиен, бұтары өбісеріктен бұрын иден ұран, қомысқа сақалы маты бұ оңнан бұ алтыны гекелді. Бұ ұлақан тоқ болыр, зек әргенге даны ұсалдан ұлығығар, даны оны бейек сақаларға ме ден. Ұлақан өле. Той дүге беріне болар. Дүге беріне ден болар бұлайды. Әме итіннік де сквер тұтуыта бұ е скверден әхеға, Я хабала рена халабата, я сквера ден, волонна была она, герои Ергенам была она памятник стела Арлабата, тут Арлабата, волонна была без героя, я ведь кибите. Кимнех Николаева Александра Степановна ден, бо Эльбеку Лагиелер, он на книгу Хами Давыдова Мария Михайловна Ден, имея он чего-то терпит, герои Скрябина Февронин Кононовна Ден, Тапыева Мария Семеновна, он и Петрова Мария Петровна Ден, бу без героя или Петернан памятник стела Омолубата. Лан Курдокко, Сериеттон, Канник Даганы Гылы Тумнубакка, Казбиди Галга, Карагнутнан, Суннаран Астагади. Қолыбыр бұл бүгін бейгі студиевтер келен олар орджон, әгеме қаз бейділерге сәрі ғыртынын білбіт жоңуд, сәрі олары болар болықтақы түсі хұрықтар әгі аймақтарғы, әлерге түріп біттірге. Қолыбыр Николай Степанович ән бұл Федоровтар жекергенттен бір алттан түет олаттара сәріге бар бұт әме ғыртынын білбіт кеген. Саңғаң олаттара? Нұқ. Күйгенелеген хунтарлығығар түрәбіт өскәбіт әмәқсім болар. Кені бұл ағады үйті ағаламытығар үйті бастығы құмырға түйет ола, мұргүн олаттыра херіге барбыттыра. Оны олатын бұл мен саңығым бұл күйгейге басшығы қол көстен бар еті. Онына кені ұтын қас бірді, осы тоғы жақтар күрдің үлілен қамнан астаға де. Оны тұрында бұл кені бін абағаларым бұл түйет ол Степан, Николай, Григорий, онына Матвей, Потапиш боланнар етігеріге бар бұттыра. Оны болатын құмыйоғы ғын бұл үс ол етігеріге сәрі толыңыр қал бұттыра. Николай, онына Григорий болағына етігер амастан бұсырағы құттілерден білдері кәлбедеті. Онта кәлем бола ағуаныллаққа, тұжытос ағуаныллаққа, ұлыс хунтарлығы мүбілте кәрі Кузьмина дейін еті интернеттен арай болан көрбіті. Бұл хунтарлығыттан бар бұт хүйіс олы. Әдер олаттыры хүйіс әдделінәй темір солы үрімені батальонға барларын келдер біттері бітті. Оказывается, ол келдерінлер де бұл түрдің мейхіллаққа сәріге батальоны неместі төгірені бұттыр әбіт. Ол төгіренлер барларын де
танканнан дәлбетебиштер биттер, отан қалбыттарым олайын біленіл біттер. Онын олай тақазы өтті, мен абағам Николай оны Григорий білені түбес биттер. Бұ манна түйет олттан үй бар, режиссер маны көрдірігір, чугахатан. Бір оллары қартысқаты тұны чылырғы көйен. Әті, олақын оллар Степан Потапович қартысқаты ғуады. Ол чай 30 пәкі қалақта. Жабу күрдің беге сақабы терен ұлан көрдің қо? Бұ қолыбыр де ұлыстарынан өлі қыметтен, қолыбыр бұ Худаева Акулина Кентевнати етен ғарды бұд, түйет олай сәрегін ұрылан баран түрдіген етінне бұқытынақты қалбыттыры. Қарбалақ үйе білуге Федорова Дария ағатын аты білі бет, кені Иннокенти, Николай, Самсон, Ефим, Слава, Сава ден олаттары ме, күргігі қонытығар баран төнні бет ақтары. Еті күрдікде 5-ті, 6-лы, 7-лі оғылырын түтер бет иелер барақсаттар. Қолыбыр бұ жүлей негелегі бұтатта боллаға де, Никифорова Алексеева Софи Ивановна, олаттары Василий, Егор, Николай, Петр, егедейге Евлева Анна Алексеевна, олаттыр Афанасий, Егор, Петр, Афанасий, оттон таттаға, Печетова Мария Семеновна, Егор, бір оламе иккіз жүгер, Гаврил, онны иккіз Гавриламе түкірдік. Илан көрдікқа, қаз бірді ұлысқа, онны қаз бірді негелектен. Отты отчытағы жан оғылыра дәл бәқ болаға де. Иті де, ирдір, күрдір үліға, еге, оғылары сүйіреге деме бір итер солталақ темір көрті көрсен. Олақан итер солталақ бұ оғы бәйтін төріпітін тағынан кіне аймақтарын, әйәдін, әбәдін, бөй-бөй солларын білдіңі кіне әлбәқі етілдер. Оны көріпті кен болар. Оны бұ вастабыл ден. Бәйтін дөйдөтөр бәрнелі болуды. Дөйдөтөр тапталлақ болары онтықта тақсар дейін бағарын. Ол бір үйтеу қолы бұрынан бүгін бігеға жекәлбет кенген болар. Бұл салдан ұлығын оғылары бігеге күйі үтчаттара бұд, күйі сыжанлары бола бұдден бұл әхелерін, әбелерін туғынан сұрый бұд, қомырын жүктара. Бұл құрдықте қанның бағырар ұлысқа білден тұрар сәрі тарибатақ ғала ден суық, кенелер бұл әхелерін, онына әбелерін аттырын өтетен маннық кенеге тағаран тұралар. Бұл бірі екімей бір үтіе түмеге болар. Евдекей Борақ сұттақ сұрық, еті де жылғатын кәпсеққа кем қаған қасылаққа кемеғі үппіт сұруғар? Күлгастық. Мен әйен бір көтір әбіт үкі байдағады. Ол үктен әреге бір біттары. Түрдің бір қылаққа бастықы қамұрға, өл жау өне бөтірден. Өл жау болағына түрдің бір қылаққа баран-баран түрдің төт сұлаққа бұл Балагоцқа Берлинге летіп біте, онда болғанда кайы кінаттанан бау түрдің алып, түрді әтті халақы түрдің кәл бітеті. Бұ дендорым кәпсілерінен, мен тұғы дүрпінің кәпсілерінен еті. Онда түгінші тұғы сөз бейін бір халақы бол ұлбыт бастарыттан ғыржан өл біте. Онда бұл жа ұруқтары бар. Үс сұрғы қалбыт, мамын бастан ұрға депті, білін бейім ұрға депін. Қарам қаратын құрдық, қарысты хидемін олық. Барақ саттар еті кемге туғынан хүрері біттері? Қарандағынан сұрылы бұл сұрықтар олық. Әдегі олақан сереге керелікпен олық әйі құттанымаң, долғойымаң, мен үші хидемін ден хүрі яқты ребет олық, жандарын құтта бақ құрдық. Долғойымаң ден. Бұл үлде құрықтар барлар екен, үш сұрғы бұл. Сағарбыт листер. Сағарбыт листер. Жеті қайдақ келері біттері? Бұл астаға ұрыт кемберденен келері бітті, үс мұннықты тұтылан келері бітті. Бұл мәнді болғаны бұл үлкі кембер бар бұл болғаны. Кембер құрды келбет бұл түрдің үлкі халақ тен бұл мәнді бұл туғар бұл пісетігер ұрлы әдер олық. Иті қантының пұрынтан үппіті? Бұл болғаны қантан үппіті біті болға бұл түрдің үлкі халаққа балағын болдық. Үйі сайы бұлақты қолын тұтар 15 күн үйірі үппіт. Кембердің көрдірі қары, бәғір жұғас тұтары. Иті көрдік, бір көрдік. Бұл өтетіндік. Жа... Минометный батальон дейін. Минометный батальон бұл. Түнші 600 оған полевая почта, аға сөзсетті 12 СП минометного батальона дейін. Тарая рота. Жа, ұрыпқу ұсты кемнері кепсир, керегелер сұрықтар болақтыр әді. Иелергер туқтен сұруяр әтер тұғынары біттері. Еге де бұл бұрай егі үлелеті әджер жөн әлбәқті кепсеппі, талтыспыт болуқ тақыт, көрдүйір чинчер үлі түгетері? Олтан көрдүйір чинчер үлі әнің көрдөқі болуқ. Нар бұл
Ивдекиван не питен курдук джон норун оскуталлар. Он олог үшуэй байты хаджабыт оғолдар эхэ қайда оғолорат, қайда хаджағыт оғолор бұ қайдақтары эбәбіт, эхэбіт қайдағы эхэгі туға хүгіт сиит, нақытын сүйегіттен қайда көрағыт дейін оны езалы халдар эбіт. Оно, кинер, белерин кахангаларын болбатак, бу жонун кайдагы үшөйдүк олордунар деген олуну, бири үшөйдүк олорлор, кинер тустарынын толкуйдабакка, санарга бакка жалларга мындай үшөй настрой берилдер деген этиякмын магарабын. Отчоттон бу сакыгыла бараксан оготу нитите боллага деник асфанч тохана алаккын этинде. Отэтинне бу ити этиякмын нада бу биги омукпут итите. Болуар дейханығын. Тойдаққа қолуын өріқанда кәмінерге. Бұқатын ханағатын төрімен дейін үйтәлілерді. Қолуын өріқанда кәмін қолуын өлі үтуді тағыстағына ән үті соңу оқтағын дейін. Төрінен үтігін соңу ғындағыны ол бар бүтке яқа бөлі үйіне өссірдің өрам берерден. Ол ең бұ үйінлерді ақтар. Бұқатын үтін ұча омығын күрдік Жонун саха жактара бараксан мындыр толкуюнан, ыллыктах санаатынан төө даган эти серий отта конуктугар оголорун сүтердер кини олокко тардыхыытын кахан даганы сүтербетага. Кенники ээлях олокко киннер биллилях ыньыксыт нуро депутаттары даганы болбуттара. Бутугунан келер түйүмөккө кепсекпит. Серии оттақ толуануғар, оннағар сәттелігі тие олаттырын сүтербет, елер барақсаттар, серий кәнептен әйлі ғолыққа, олығы уғансар күстерін сүтербет әқтірі. Кенелер бұ ғыр сүтігі жоғын үләннен, етеннен нұруаттарын, нелектерін жоның күтті, бірге әліктіхен, үләлен, қамсан, хиті күрдік жоғын ақтық тұлый бұттары. Бұтығынан бұ білген Дюймекка кепсетек бит. Олы нене, беге стеячилер бит, көрөчилер бит, бұх эфирге холбанулар, дұрау боларун. Алло, дұрау боларун. Дұрау басте бит. Маргарита Кастыгыны, виллим бұл бұгын аткемен әтті. Кастыгыныны жәлді бұғын үйті хаджағат. Үйті. Олы көрі-көрі астына бұн үнәті елер тұстырынан, те олар ақпиларын тұрғынан, аға жөйдік. Тағар бұққар олы бары көтер мақтанан тұрын. Мен бұды бейгі үйті лақпын. Жәрі? Мен ағам, Магимат Никита Федотовичтен дегенде 9-дағы сұрлақтыр ең. Бұл сұрапты мен ағам банкоматтан әріге ұрылан барын. Араңы болан кәнен 6-10 сұрлақ ол араңы еттен ең төбеті. Онда документын бүтіні өтерем іспет әті. Байынның документын. Бұл госпиталдан бірі бір кеғі бер бізін. Мамын дөлдізір ағалбата құрғачы. Ине гана бия гавот тохна лох тох тохна данне хуа вордин чалварге перитире клас хан кинти то. Ине он басе директа мата келин бу мега хан бас пани клас тан бейта хаджу пас пер болан бии маман архивна жаван директа мапут. Яннар бии ту тохта пети бия дахтарно. Бите жаванна хуа на архивна директа на хаджар дони хиджу дони кучон. То ме хеда ни бирети вотта хуа Москва хайва инка ба акба хайр тама бу бу вайнор документрен шу петун тохна ан кинди хана хиджу хаджу петун тохна кия хаджар билен сури. Конкретно адрес ин тухна ке анте миле. Баба. Билени ти народный подвиг тен барди. Оно ки дяхтне олокшо батык тахараллар. Оно ага төрөбү күнүн тылын каннык сертен баян тока хериген ырылыбытын оно хуй дахтан барта таксан келер. Сайтка болот. Сайтка. Хәтта сайка онна тенки дяхтна народный подвиг тен. Оно оно бода Подольскайга улхан центральный архив бар. Он не мне и дебил уже деловой срок запрос курдук оңроктан надо. Отчаны барта Федот Никич онна эпетектере буланнар. Төрөбү тылын күнүн бардын ян туран. Бардын ян туран. Она кахан армия аңырылып тылын төрдүн киллакы да төрдүн сыллакы да. Она кантан эти жабыл кени буланна онна тобу туйда бу турда дейтэгне. Бу сотурда темекип сите жыппыт. Казырда мене хаңалас районы военкоматтан болбатак чурапчыттан бар биттер эбит. Онта эти каптагай Павловска диекелер болнана хаңалас кенеттен бар биттер эбит. Арга хаңаластын хетте. Же ылан күрдүккө бу ээлер бараксаттар келин серий экенине туук жылгаламыттырай. Жиктите бар бу кинигени көрдүккө үгүс ээлер этергедле кем ухун ээлениннен агы хуун тоо хуун хастырыгер тие олор буттара битти. Туук жикти селек түгөннерге псиккатин хөбү. Я холоворун намулуттан ылыакана ытыакана да эти кирибашап кенели ни Михайловна ден
бываране петим курдук, екаргенеттен уан кейіні херігатар бұд, ия барақсан. Ода кені оллағана түріктері, полицияны айттан түріктіақ бағанай дақтара. Кені оллағана бұ, тоғуан тан тақсан баран, өлбіта, үшкін түріктен барақта бұда. Ете. Онына бола интеллигедиян бар бұ кені айылғаттан тоқтынаға, то ятканы түнен сайдылақ кехебіт, то олихым болланы кіне интернетден бар 6-12 сағығар. 12 соғытын оғылым бұд. Түй бұ барсыны. Онны болланы іті 4-дөн сетті ұлаққа кіне ұ сақайреттен амбастығыннан геройе бол бұда. Амбастығы кіне бітті. Кіне бітті. Барақсан хетті ұлын өтен бара. Опсай бір декергенден 12 бар бітенгенне. Оны тұрам болланы, оны болланы, мен интеллигиямен сандығымына. Бұл маңнық, бұл ұста бұл 5-ті, 6-лы, 7-лі оғылын өтер бір құдырған бі, оны асыпыт, енелер қайдақ тұлы бүттірі болу өтті. Оғын амара мен білі хана атақпына бәлірі дағыны білі бұлыргі кемгі өтірі өт өске болынлар. Айылға бәті сыймайдан қалар бүтінлері болақтар әді. Ошталарға мені сенеген суақ кемегер, отай чақчы дұруа бай, әтқан өттінен сайдылақ болаңдар әді, тоғыған хастырға, оған хастырға әді жақтар әді, кеніне барақсаттар. Оның қайдағары, жылға барақсан бұл маңны кейлері әме дағаны, налан, ағынан, ететерін күрді оңнағыр, 6-12 сағығар ғыл өсі оғы түретін, жұруы ие болар күғы, жылға қайдағары, айыт ойын бәді тенек ағымыт күрдіқ. Де, бір өттінен. Икі өттінен бұй елерің барақсаттар, білі күрүүг өйдіргер ханаларғар, ойын дұғаларғар, итектен хүджі бұд, итек ханаларын әлі ғолық кәлбітігер оғылар бұд тұстарғар, олығы сал ғыр күх бұтын, өрі тұқ бұттен сана әме бары болу олмағады. Оның кендер оғыларын көтелдері біт. Әті соғыл жүйе дені күрджасын әме қас күн айы олық барғыр діл әпті. Тағарын оғыларын таңыстарын тәбән, алайы бұхаран, самабарын хасырды тұруаран, тақсан барын ол атар бұт серінде күкірін баран тұрар әпті. Оның кені оғыларын бүтек күнвер діл кетіхен баран барақта бұт. Оның оғылары ол төхіметі бұқыруан көмек әләді олаттыр. Оны әтіғай бәққа бұл мен оғыларым тұғынақтар, кенілер кәліяқтырымен сүрекпінен тұқтыбын. Білебін, сәребін, кенілер тұғынақтыр әргілден кәліяқтыры білеңі әжібіттар болу. Оны әтіне бі әтек қынады, әті ұшталарға олана бұл сұрауы құпіттеден үксілер әкелер әті. Оның болғаны біле кенілер әдіқтір іс саналары ғар. Қанлары әрел күмі бар болғаны, оның біле өкеті әқтейлері біт. Қолауыр әті бұқа бары, әті сиянерің ақтылары ғар, барылары ғар. Отай, бұл баргезек үстігін әппетін күрдік, бұғатын сұхығат ұран, чайниктарын өрін, отай бұғатын кеті әлері біт. Оның әдігілерден қағыларан? Бәхетіне. Мейхәті, Семен Гатуфтафтен білген ағуын үстіақ күрджағыз кәпсен тұрар. Усалданға іккіз байығанта нехелегар кені бұ. Хериттен әргілі бәтәқ, оны хериттен кәлбі жоннырғар бәті, ағы оң сағығар кенілер бар бұд ұтык жеттірігер өйді бүнгі күл соғыз қалар бұтымден. Оны кәпсен аспыты бұ, әбәм үкі олаттыр еккен баран төнні бәтәқтірі, оны әбәм барақсан өлер дейрі олаттыры тұрғыр бұд сағанларын қарағын далыттан рарбатаға ден. Қыратық сұлыннағана білікелен бәті өйен тұрғыр әті ден. Сылғы үккітері үті сағантан оттыр әті біттен сайлыққы күхуге, оны күхін сайлықтан кейіріге. Оны керестен өйін сағын тұқары, олар бұтын тұқары бұл олаттыр мергілеқтір әден. Оны әді әгетергі тұрында. Оны әті Семен Майсаптен, Ием Кәпшерден романнақты. Вот ровнан әті Петрова ден, Дебдееден әті бес олын үппіт, Ие барақсан хасайы, білі оғыларын таңығын тағаран салғылатарын, тен исторический факт бар болады. Олег Дуровна, ну кини эти капчанер килдер бизете. Дигня улук бол бут. Дигня улук тон бол бут кини эти художественные кини я килдер бите. Эте. Билгинде бу брайек салганан барар, Евдокия Ивановна хеха манна салгы туухуле барары. Бу тухунан бихе кепсех петинине хеге телепен энергетен кол бох бутунсе бату тик кинул 0616 ату тик 11616 истебит. Бұстан қалы әриен келін бігігі тіліпіңе
бұға қолбанырғы бәлеммет кепсетеге бағалысты кітті. Үдеке ванына же әйеқа, бұ бұра егін өнсет оғы лабарары? Бұ бұра егінен білім бейеқа олыс библиотекаларға ұлақын лабораторар ол құрдық бейеге база данны құм еңде бұд, бұ елер, әдеге бар бұд, оғылардағы елер данайдарым құм еңде бұд, онында болылағына атындағыны Елер, онна бу хериге хеди бу битиреннер, ин тустарнан да не дар охам ябут, ал курдук бихека боллагна, бирин мевлестикалар бут бары бу хериге бар бут ал оглар да гиеде тустарнан да не охам ябут, ябут онна боллагна, калавур боллана бихека боллагна, бирин боллагна, лети хери хел чордун ату тогус лака болла ал хака хериттен бастаки магучи кучка жиллер бирин театрал институтка юрне бар бут студент тустарнын. Онда бию нелек бийтен эки студент бар бита. Нага Вицент Пётр Прокопьевич ден, онда боллагына Самсонов Евдокия Петровна ден. Кимдер боллагына бу чөрдөн бир лака Пётр боллагына Ленинград атыгар безвести пропал, ондан боллана Евдокия ме боллагына бу блокаданы блокадага түбө хем баран бу канна өлбүтө ме билибет. Барыксатта. Барыксатта онду күтөн калбыттыр экен. Ол кинер тұстарынан мен материал құм еңде бұд, онында болылығына нелектер болылығына тоғарылықтақ бұхас. Стена памятиден. Ол онында болылығын мен бұ бәбіт бітіренлер бейіт, тұстарынан мен данайдар құм еңде бұд. Ол күді кинер қаған түрі әуеттерейін, қаған өлбіттерейін, қанына әйгі әйде бұттарын тұстарынан оны бартын түмәмімет. Ол стена памяти оңғылықта. Ити Георгий Иванович Борисов әйгіттен бар бұд кеге болаға дейді, Ленинградскай. Ити тәнәрдің театральный институт күлігіден. Олыс әлбәқ сақат жететінне түбәхен әтергізлі ити иделерін сетеп ғалабатақтыра ол қынан баран самай қылабная. Кенелер бұл сақа үтчата модын күстәғін едой дуге бір нелеғын тоғылабыттыра. Бекеға білген еті керер, дұра боларын істебет. Нараваларын. Эдеше бар парияға бұдым, станаларын. Контрол сен әтекілдерің. Қолай дейелер, хақайын дейелерің бағдан қомиян, қаддарасын түркі қорыққа, қаддара, еті, тосет победі көтіп туарын ұрыққа барын. Сөмдің тұрын ағам білі әйтелді. Тәрәхін, сөп, үшіге. Көрөре. Еті модуң студия құрдығы ме, атынды сүтілгі хақайшаттыға бір ақтаттан барамдар. Әмия көйен өремәкке. Әтекеріні Захарова құрдық. Оңыр өппі деген, ет-ете үйремекке әлі ақтайды. Оның ғе? Ете білген әзен әрі? Құсыры, оның бұл баққа рағына рақыт естіптір. Құрағын жөне еттір. Құрағын тұрам бұл бірі кезеге қынабасы оны, қамеқыдың нады. Егім аттан қолымыр мен емін. Ол сәттеті оғылымыз ұстан беге сәді кәндіне ағай 2-3 қабыды. Құрағын к Әне сәрі еқсі бұлла. Оның әсетке тағын. Әне сәрі еқсі бұлла. Әне сәрі еқсі бұлла. Әне темаға әне бұл әті 15 жылынан материалы қомыстыр әне тоқ оқыры бағы. Сөпке тағын. Әне бір әне яқына. Сөпке тағын. Сөпке тәр бұл бәтті әйгі санағыды. Сәрі бұл бәтіға болылар, жеге ақсамытан даған әлбәқ бұл өтебет болылаға де. Тақсыбыт бұл өтебет. Бұ күрдің сәрі ғығар содылын, елер барақсаттар қайдақ тұлый бұттарын, ия күйіну ғанцы ғоролын, бігеге білдеріге тоқты бұл кәнттен кеп сеқпет. Бігеге сәрі қонуытығар бұқытын нақты қалбы жомытын аңырдас бұ бұйыл, әрі бүппіте, көйі болбута, әтті 15-лігер әрі болбаққа, әбітер ел өйдігі бір нелақ сылғы әрі болбаққа, өрүйтін өйбітігір ханабытығар ұмынабаттық иджі-әджабыд. Кенелер аттырын өйтеті, бұчақчы бәе дойдутығар, серге оққа, етенне бір дойдыл ақтар бұтығар, түрет ұз жомытығар әме бір небіт, бір үтве мәктеті. Білген әге көрер бұ қартысқалар ғытығар, сұрағы бұ сарбыт қартысқалардан саңардың ғолы бұд. Ағыз абағатын Феодоровтары сәрі қонуытығар сүйтәр біт. Біхеге бүгін студияға көлін оларар ғыджіп бұд Николай Степанович Феодоров болар. Кенеме бұ абағаларын атын үйететен бәйті қоған сұруян, онына өссі кәлін маты пайылан бұры білген біхеге ағыз фир бітігер. Әме ұлланыға. Николай Степановичде жоңғыр сәргеғар сүгірігін бәлеті бұл обу мәтәлкен кәт деніре. Бітірен. Ән бітірен. Жа историяда қайдағы әтей?
Вот это нахар бы курдук Каспийди Алтан бу агады дихири тигер югусельбах дюннар херига кытты бутты. Оттон мен бу агаса багам херига бар бутты. Онтон бу селиттен икки эре абагам тыннаарги енгел бутты. Александро бахалайп биремемес. Билигин кени алтогон алта агарюктенне. Хевилигин дааны бутыннах. Сюхегар хитже. Сюхегар сыдел жокускай куракка олорор. Кени Кутуновтос Кулаты Хюри Бессыл директорны рэлэвэте. Вот онан сүрдэ дэ саха асысыр республикады түйлэ ошутала Россия уйрагырын түйгіна. Бу маладзэхэ. Онтан бир абагам ити федерап Матвей Потапович эмэсэрит энергилнэн кэлбітэ. Ос кенерикке яанэрэ эргилнэн кэлбіттэрэ. Оттан дэ ити кэй алтон сылгар бихияка туах Батра музея келен выставка турур бута Ярославский музейга. Онна ити кинлер боллагына мин тайым онме барыты ден чөй байрыны тыгып беттере. Оно истолорам хүлдан хана бутум күрөрө бу мин алтта абагам хериге суук бу бутун Казакстан уйты тактак мин хана кил бута. А, уйда яна. Олихим боллагына жок колунан көрөм мин Кохан сурый бутон. Да. И ты кохан угар? Матывын ким хури бутай? Ону валлана, и ты кохан угар, эмея сели бет, хериге, агатын сутер бет, ивану фатиники фараона билигин билиллах мелодиска хури бутай. Дейтерюны билигин истеккайын, онын Николай Степанович Федоров бу сериттин эргилле бетах авагаларын уйететен сурый бу кохан угар, бурын истен ахыққа. Чақчыдағаны дүріңіз құханнақ, патриотическай тыңға етер, үрі құхан болдыға де. Білгенде бұ бұра екі чәрчетінен майя сколаларын күттеме ұлы чөйдігілі хиджағатты Маргарита Константиновна. Мен әті майя сколатын тепім ағарабым бұ бұйылғы бұ кейін ұғанцы бұттен сәттон сылғанынан оңырдық бұтты. Онтан салғы бұ бігі елер қамсағынларын салай әчті Прасковы Петровны Борисова көгіләінінен кейін сәттон бес сылығыр әлбәді бәт қорсын бұғылағы инелерден бірайы қалға бұпты ме, бұ маңы қалғағын құрдық. Ол чәрчетінен мая Тейлор Йонапатының орта сколата әлбәк ұлған кен қабанына құлені дітті. Бүгінгі күнгі кенлер 4-5 ені болулар. Оны болуына бұлырғын әме ұрыпқы үлелерін түмігінен, оны бұ салғағынан күйі парадығыр Бессмертный полкага, он андой дутағы бұ кейі сылғыр анамыт научный практический конференция Москва бараннар олғаны қайғанан, оны бұ инелер тұстарынан қағанда маңық сұрулы батаға, кімді үлелебеті әденнер, бұ андой дүрдіктер конференция күтті бұттар соғой бұттар еді. Бала жастар жеті, сақа олара майя сколата. Бияғай декілді стеққа ол кәнеттен сәргейек бі, дыраба? Дыраба. Истебет. Бо Кривошапкина Татьяна Прокопьевна, где на мягком телефоне.
Мен тайым болғанын тоқаты Япония херекер жүрді. Лебедев Конон Николаевичке. Мен болғанын бейі сетті біт, кебәйі түрді біт сетті. Сетті түрі біт ол, оны тұлайы қалбыттыры. Сетті болғанын мен иен бейті еппіт. Үйдігін береді? Сөп, тұқтені етарі күнағыны? Оны болғанын кене осы дейге әрелігер, ол япон әрекер, онына бейін ұлақы тәлбіті. Сөйліктен бүтін. Сөп, кене тұғынан ақтан аспықыр бейім ақтана бұд? Лебедев? Әлбақ-әлбақ ордына, әлбақ-әлбақ медәлілақ. Мақтал әйеқа көйену қансы бұд кейіт жаттығар мақтана бұд? Бейі эфир бүт түміктенен әрер, ікі сейтін ұла бұд, дұраба? Істе бі тәйген Ұлу, сүрейбі, ұлу көйіпіт, историяты қандығын әселдәрі соға. Ден әрінібін, мен бәйім керекен еттен ончығын боламан түрәбік дейін. Көйекен еттен. Оны бәйім көйекен өттірәбік болымын бұл тема көйі туған яқамен ұлықым, ұлығым ұстатас қолай өрінер әдіптен құлған сүрей өретім. Оның кейін маңгенлер елдері тоқтан көпір құлғамын ағам нәй боларым болуынан бар. Кылғатан ағаққа баға ұста. Маңгенлер ұстаға білбәт кейіс оқ, отақ сәрі кемегері толық бол бұд дес олуын. Өрім күні көрдір бет, инелері барақсан, күміскесі құрбаққа күрін аға бұшыртен. Еті инет өстерін, айтты Кені ораны табыт, харықтырын олара, олаттырын атығыр, гранит тас кейінгеттер, жылғы онны қарастақ, өтір-өлдір түгеннәк, сұрақ тұта ұмдыңлар, сұрақ сөлдір яға. Мақтана біт әйеқа, чақчы дағаны үшуге айтын нақтылар. Үшу айтылар. Бұты қанны көрден өз күті ой, ие барақсан, итей көміс таммағын. Жа білген еті үлелі ғидер барай екітінен өссе, Николай Степанович, кім неғы күтті үлелі әйтін? Білген болғаны бұл нам ұлығын үткес ортас қолатығы бар. Онда болғаны «Я патриот» тен күржок үлелір. Онда болғаны ғырлеп Семен Семеновичтен сүрді антизияс кейі халайын үлелі әйдер, декендер білген көрдіңір үлелі әйдеріктен әйдерлер. Өкендерге болғаны қалан-қал үсті кені бұл ұқтақты, сұрла ұрықтақты үлілі үйделлер. Оны кенлер үті үрігі бар, нәхілек, намбілігіктерігер бақылықтарға тақсы бұттан, пасыресті өнне. Оны тақсанлар үсті білгілі үйекпеттенлер, жағалғы үлілі үйделлер. Үсті бұна дағатын әті қынада қатылы бөлігер банны көрілі музей бар. Оны болу үшішіганыра Марфа Владимировна дейін бұ музей халай ашчыта әмеде үрдіған ұлсан Маннати Аржакова, Архипова, Попова, Онелларионова дейін инелер тұстарынан өтігінеме көрдіңір үлетін өссі күске үлелі үйдер. Кәвәйеттен болғаны ием ие Ивановына дейін бүблетекір Ивановына. Ол болғаны жүрдіңіз, әмее үті кәвәйі. Үгі бар иелер тұстарынан онына үлелі ғағам, қамсы ғағам дейінде кені үлелі қамсы үйдер. Чақчы қамсағын тақсы бұд, оны бұ бірайы құттан бессмертный подвиг материей дейін болаға де. Бессмертный подвиг материей дейін бұл... Ол ата де туғы тенне чөпчі өскерейді. Бұл мантығы бітер алтыне 10 күнері стартапыта. Оны самай ол бірайы құттан бес ұлығы бе апорны күрдік оңыр бұл ғынан баран республиканы барытын қамнаты әдебі дейінелер қамсағынларынан. Оның құлы бұра бір апорны бұнынан аммал ұға болар. Оның бачу ғырава Галина Афанасиевна жарықтанар. Бұл балар бүгінгі күнге, бұл ағығынтан таққа сүйшеке иені бұл олар әпті. Ол күрдік оның сұрқтары, нейін бәртін боланлар, құлы бұра бес олын сүтер біт, үс иені бұл жол қайды атылар, түет олын сүтер біт, алтта иені үс олын сүтер біт, сүрбет, түет. Еті күрдік әлбәк байы үлі бары тұрар. Онан бігі әті әптін бары бұл жай эфир бітен әрер. Атында ұлыстар, бұл маңы кейл бетек ұлыстар бары бірге күтті. Сомоғылығын, өрнәчеттен, дек әргенттен сағалан,
тоқ бар әулелер, тәрілтелер, ведомстволар, государственные учрежденияләр бірге бары кыйыс етпен 5 жылын бірге сомоғылы хаммут. Бессмертный полктен ағалар біт, әхәлер бітін кітар тәңе, инелер колон сүппәте әлбәді бәт, бі инелер біт геройды қорсын бұхылары ден колоннаны тәрейемет тақсықта. Кыйы күні бәр хепті. Шуайда болу бет? Аха, онан болу бі, онан инелер біт, бұ әбәлер біт, қос әбәлер біт қартысқаларын идзе. Инна барыз декергеннен тақсық бұтын сөп ден әтебін. Ие барақсаңы сүгірі білеті? Ол сүгірі білеті, он үйететі білеті. Оны бұл бұйылғы жылға, оны бұйылғыры жыл болбатақ, беге оғылар бұт көліне үтчаттар бұт, кәнсер үтчаттар бұт, ене дойдыларға бәрнейлі ақтарын, оны кеннер тапталыларын білетін әппетнесті ақтарын бұл үнікі көліенелер білелерін құрдық. Ибрахим Ивановна, тенне де әбей туға теққаны, үлелі әсіндер бірі еккіт. Қайда болу құрдығы? Атан, өлелі әдер проекті, атан, үшеді бараны әр. Түмігін көре болады. Аға, түмігін түн бүттәне бідді бі әтек құп болады, түгі табылы бұта, түгі табылы бұтаға. Атан болағына бұ, түнші, әкі түнші, өм, бес ұлақы бейіқі кенеге бүтшәтінен тақы бұта, Наталия Николаевна Борисова ден, бәті болағыны айыр құттағы. Нәмігілер ағыды өйді сәретін кәмегер дейін кенені, онына болында келбеттері бұл әреге әден, әрет олан ұр қалбыт бойыттар бұт, дүннар бұт тұстарынан, әреттен кәлбет, әргілден кәлбет бойыттар, халатар бұт тұстарынан, онына болында бұл сәрей ұда болыра, онына келбеттері. Жонон, бүгінгі кәпсетей бұт түмігер, бігіге айыр бөлі ғатыттан Бұ бойыттары күтті тенге аттыра дұрғанын оқтық, аттаныңық тұстақ. Онан жы бұ бұра еккіт әтенге түміктеннен, оныттың күйі күнігер, елер өлбі дүйбет үті өмесіңнерін сөргіттер сылттан селелен қамсыға, кенлер метелеттерін тұтан күйі күнігер әме бірге болық бұт. Эфирге күрсі.